relason a Em relason a kuza ki ki di tranka fulha é publikadu na internet pamodi o ki kontise algun kuza ku algun algen famozu ta publikadu ok ka ten un kauverdianu ki ta dizeja pa kel kuza ki kontise ku tranka fulha pa kontise pamodi la sin sin sa un familia sa dos familia ta sufri sa familia di tranka fulha sa familia di mudjer di tranka fulha sa filha di tranka fulha di 3 anu ke ten el ku se mudjer nton é un situason dilikadu bu sa ntende ningen pa mas ki un ser umanu é mau N ka ta atxa ba ten un kauverdianu ki sta kontenti ku kel notisia li. Pa kel ki mi N obi, pa kel ki mi N odja, i pesoas sta ta fla ma e da se kunhadu ku faka, e da se mudjer ku faka. Pa kenha ki ka sabe, onti Tranka Fulha batiza se filha, e staba la tudu na un festa. Na batizadu, ael, se mudjer, se kunhadu, se filha. Agora, nu ka sabe kuzê ki pasa ki kontise kel konfuzon. Kómu mi N ka staba la, N ka pode julga, bu sa ntende? N ka pode julga, mas tanbê N ka pode difende, bu sa ta ntende? Pamodi kalker kuza ki N papia gósi li, N ta ben ser julgadu i pode ben ser uzadu kóntra mi. Nton, mi apenas N post, Tranka fla nha amigu i un partilha, pamodi na net ta partilhadu kuzas negativu i kuzas puzitivu. Ma é ka di dizeju di Seba, é ka di dizeju di ninhun kabuverdianu, pamodi ainda más agora ki ku Kopa du Mundu, nos tudu nu tene orgulhu di ser kabuverdianu. Nos tudu nu tene amor pa Kabu Verdi, nos tudu nu sta más unidu. Sa ntende? N ta fla tudu kabuverdianu mésmu nes ténpu di kópa li, pa nu fika unidu, pa nu ka briga, ku ménus konfuzon, kel-li kel-la. Pamodi alvês un konfuzon pikinoti ta torna un finalidadi. Bu sa ntende? Ami N ka pode ben julga tranka fulha. Ponta txel un amigu, N ka pode ben difende-l pamodi si el sta eradu, N ka pode ben difende-l, bu sta ntende? Tudu stória ten dos verson, nu ka sabe si pamodi ki el da ku faka, si el difende se kabésa, si mos tinha faka tanbe, si el panha faka pa el da pamodi gaju amiasa-l, ô si el mésmu. Tenta da gajo ku faka, se mudjer na tadja da mudjer ku faka, ou mudjer na toma faka. No, no ka sabi kuze ki kontise. E se staba moku, se staba ku droga, nton ano no ka pode ben fla gosi li ben faze dretu, ben faze mariadu. Ano no ka sabi kuze ki pasa, bu sa ntende? Uniku sentimentu ki mi nta xinti gosi li é un sentimentu di tristeza, bu sa ntende? Un sentimentu di tristeza, nta fika tristi pamodi é un familia ki ta ki ta ben kaba pa distrui. N ka sabe si mudjer na ta tadja gera faka panha-l, bu sa ntende? Pa kel ki mi N konxe tranka fulha, N ka ta atxa ma el ma el ta bai da se mudjer ku faka. Na frenti di se fidju. Ami pa kel ki mi N pode atxa, N pode sta eradu, N ta atxa ma talvês é konfuzon el se kunhadu, se mudjer na ta tadja pode panha-l. Ami, ami N ka ta oia tranka fulha ta da silandra ku faka, pamodi es ten kuzê, uns seti, oitu anu djuntu, bu sta ntende? Silandra manda buska-l la Kabu Verdi, é tristi, bu sta ntende? Mas alvês algen na efeitu di álkol, nu ka sabe si se bebe, si fuma, si ka fuma, nu ka sabe. Anos, anos simplesmenti nu sta tristi, nu ka sabe kuzê ki pasa. I mi N ka ta julga, bu sta ntende? N ka ta julga pamodi ami N ka juís, ami N ka donu da verdadi. I tanbe N ka ta difende pamodi ómi ka pode da mudjer nen ku mô nen ku faka, bu sta ntende? Mas é pa nu xinta, pa nu aguarda. N ta spera ma un dia mi ta ten. Xansi di splika kuzê ki pasa, xansi di difende se kabésa. I bu ta ntende? I nha sentimentu é di tristéza. É un algen ki ki N txora pa el kantu es ka pô-l vistu. É un algen ki primeru bês ki N pega txeu dinheru foi kandu nu traze-l pa Mérka. É un algen ki nu brinka djuntu, ki nu ri djuntu. Onti, antis di onti, el manda-m mensajen. E bai juga na TikTok, N gasta 400 dóla ku el, e ben e fla-m obrigadu. Va ba pa merda, bo. Tipo, e ben fla obrigadu pa kel ki faze pa mi i el dja fazeba pa mi antis. Bu sta ntende? Nton, anos nu ka sabe kuzê ki pasa, tudu stória ten dos, tres verson, anos nu ka pode kondena, apezar ki na redi sosial nos vida é so kondena, é so julga. Bu sta ntende? Nu para di julga sen prova, nu para di difende tanbe sen prova. Anos simplesmenti nu ka sabe kuzê ki pasa. N ka sta pidi pa ningen difende-l, N ka sta pidi pa ningen kondena-l. N sta pidi pa nu aguarda pa nu sabe kuzê ki pasa, bu sta ntende? Pamodi é un situason konplikadu, bu sta ntende? E si pulísia prende-l, é pamodi pulísia tene prova sufisienti pa prende-l, bu sta ntende? E juiz ta bai analiza e juiz ta odja si ta disidi pa se liberdadi ou pa kadia. Ma kela é un prusesu longu ki ta ben dekore. Ami N ta, ami N ta dizeja pa Fodas mano. É ka kel ki mi N ta dizeja, é, é kel ki kontise. Ami N ta dizeja pa justisa ser feitu. N ta dizeja-l forsa, N ta dizeja forsa pa se família. E é tristi pamodi es ten un fidju di 3 anu. E N ta dizeja pa pa rekuperason di se mudjer, pa rekuperason di se di maridu i a el tanbe pa e ser forti. Bu ntende? Fatalidadi pode kontise na vida di kualker un di nos. Nu ka debe fika kontenti ku disgrasa di ningen pamodi kualker un di nos na un ô dos minutu nu pode torna un kriminozu. I na verdadi nos tudu dja nu é kriminozu, bu sta ntende? Ken ki nunka konta mintira, ki é krimi di falsu tistimunhu, ken ki nunka fala mal di algen, kalúnia i difamason, kenha ki nunka bebe álkol ba gia karu, bu sta ntende? Ken ki nunka faze testi di covid falsu, ken ki nunka ka faze algun dukumentu falsu, algun kuza falsu. Nton, na verdadi, nos tudu dja nu faze kuza mariadu. Na Mérka tanbê, txeu di nos família kaza ku primu pa ben. Sa ntende? É kel-la. Nton, ka nu julga pamodi na Mateus 7, 7, Deus ta fla, Não julgueis para que não sejais julgados. Sa ntende? Ka bu julga pa bu ka julgadu. Ki ta julga é Deus. Ami N ta dizeja-l forsa i N ta dizeja forsa pa se kunhadu tanbê. E é isu. É un sentimentu di tristeza pa Tranka Fulha i pa família di Tranka Fulha. I en relason a nhos di live, tudu kes komentáriu puzitivu ku kes komentáriu negativu, N ka sa ta odja kel-li é bon pamodi i N pode. Fudidu mano. E, e Bíblia ta fla, orai e vigiai. Você entende? Satanás sta sempre ta atazanado nos vida pa kel ki n'obi el ku se cunhado já es ka ta daba. Você entende? Pa kel ki n'obi a el ku se cunhado es ka ta daba. N ka sabe se é verdade ou se é mentira também. N obi minis ta fla. N ka sabe N tenta justifika o motivo di tranka fulha faze kela. Bu sa ntende? Pamodi da algen ku faka é ka soluson. Ma nu ka sabe kuzê ki pasa. Nu ka sabe si e ba difende se kabesa. Nu ka sabe si gaju tinha faka. Nu ka sabe si gaju fla N ta da-u. Nu ka sabe si realmenti e staba drogadu e panha da. Nu ka sabe si e staba friu. Ano nu ka sabe. Ano nu ka sabe. É tristi. É tristi pamodi el é koverdianu moda nos. Dja-nu txeu alegria ku ses múzika. E ka nu faze trosa, ka nu goza, ka nu manda boka i nu aguarda, bu sa ntende? É isso mesmo. Bem, só fala um live 2 minutos. N ka sta ben fala di otu asuntu pamodi N ka pode uza disgrasa na vida di algen pa N ben da publisidadi, bu sta ntende? Pamodi si gosi di N ben da publisidadi di otu kuza, N sta ta ser un lixu komu ser umanu pa N uza kel audiensia li pa N ben da publisidadi di otu kuza, bu sta ntende? Nton, pur isu ki N ka sta ta fala di otu asuntu. Pamodi realmenti kel live li N fala pa N da splikason pamodi txeu pesoas manda-m boka kel audio é ka di meu manda-m boka na nhas post ta atxa ma N faze post pamodi N ta dizeja kela no N ka ta dizeja kela no N ka ta dizeja kela na vida di tranka fulha i nen N ka ta dizeja kela na vida di ningen N ka ten ódiu di ningen N ka ten ódiu di ningen nes mumentu. Ok? E nu fika atentu na nos vida, nu kuida di nos vida, nu ivita konfuzon, nu ivita problema. Mudjer nu para di trai, omi nu para di trai. Kenha ki sta ta debe nu paga. Mudjer ki ta pô kornu na Kopa du Mundu, ka nhos poi kornu. Omi ki ta pô kornu na Kopa du Mundu, ka nhos poi kornu tanbê. Ok? E Kabu Verdi sta ba Kopa. Nu konporta, nu ruspeta kunpanheru, na pas i na alegria.